Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak, uli na ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus antimo ing divinong Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikakawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili mi lalam ning mantunung pamanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud a Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, bang gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazareth. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampon kapayapan masayang magari king kabilugan ning familia ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup. Talakad ta pu, ipanalangin mu kami. Santa Maria, Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang, ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikakaluguran Kakaluguran mi king Dios, kabang kaba pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atulus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atulus mi ing ulaga na ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra kapamilatan ning pamanyapat mi king mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa, ding obispo, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli na ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Siklaud ta pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngeni kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit, ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Tapung mu munang Miyerkules, mabasa ya. Ang pamagtagulalu. Nukarin? Pamagtagulaling. Wari mumuna yang Miyerkules ini, mumuna wari Miyerkules ini. Okay. Munang Miyerkules ini, Leo. Mumuna ya. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia. Indu ra ka namang alang anggang saup, ngening mangapnu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisian para karing kasalanan mi, ampon katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan mi ing kaburian ning Ibpang atyu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para karing kang Kristong Anak mu, at ban akit mi at asuyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinong Anak mu, mangga man kapilan. Amen. Ya nasa. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu ka king kasantu-santusan a Eukaristia. Sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampong ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam a bie mu. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami, at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sana ding dakal a kalam a tinggap mi, uli na ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi. Dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud a kapakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal na kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, mibie ing dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Tahimik a pamanalangin. Mapilan a pin andit a katahimikan pu. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman pauli ning sakit. Akilala ra ka king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat ning pangakabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. kekayu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung pansariling panalangin pa ing kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Blesa Pimoar and family, JR and Kate Dabu, Jel and Migo Laquindanum, Jelo and Venice Laquindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eupresinia Mariano, Elisa Mariano, Rizalin and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Saragat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Rebecca and Fernando, Maris and Joel Malit, Vanessa and Clyde, Christina and Fernan, Louie and Katrina Santos, Conchita Castillon, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Ladies of Charity at pamilya, Carmina Serrano, Zenaida De Leon. Para king birthday nang Lourdes Roque at Eric Manlutak, Sara San Antonio. Para king kayaduanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Mel Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and Lee El Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Alicia Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Christian Therese Sanchez, Piches Ocampo, Joseph Carlo and Aileen Mañalac, Joselito and Agnes Sanchez, Pedro and Pasencia Sanchez, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel, Jinky Mañalac, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes. Para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Cecil Manlutak, Virgilio David, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Consolacion Manalos, Milagros David, Among Paul Sahagun, Telma Celestial, Raul Mungkal, para king kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Senior, Gloria Lopez, Gilbert Gintu, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Maria, Isidro, Erico Mariano, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edelberto Gosioco, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Jesus Soriano, Joffer Rodriguez, Raul Mañalac, Martin, Dominga, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Corazon, Benicio, Roberto, Loreta, Rodolfo, Roberto Junior, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Juan, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucia, Beatriz Cortez, Marciano, Teresita, Gilbert, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunata, Tomas, Mercedes Salonga, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Maxima Santiago, Joshua, Gilbert Manalastas, Petronila, Deogracias Angeles, Marivic Lim, Laura Roganes, Carmelita Fruelda, Juanito Calma, Robela Gilas, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting aldo, gaganakan taya ing kafiesta nang Santa Agata. Metung karing prominenteng santu na ning kekatamung kasalpantayanan. Metung a birhen at metung a martir. Ing kabaldugan na ning lagyung Agata buri nang sabian mayap. At king kekatamung ebanghelyu ngeni, damdaman taya ing Ginu tamung Jesucristo. Nung nukarin minuli ya king kayang mismung balen a tibuan, at king balen mu namang ayta, e de tinggap ding kayang mismung taung pakamalan. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamu't sisian ding kekatamung kainan at pamikasala, at king mipnung kababan lub anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Ika ing memili kang Agata ban maging mayap at matenakan mung talapatutu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing tikyan a bakas Agata ban patutuanan na king Ibpa ing dalise at tapat nang lugud, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing minye sikanan lub kang Agata ban manatiling malinis anggana king kamatayan alang-alang king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pustan mung akamtan mi ing kekang kapatawaran kapamilatan ding panigapu nang Santa Agata a menakit tula keka, kapamilatan ning keyang kalinisan at tetagan mibat king kamatayan para king mayap a balita. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King pamakilaban yu king kasalanan, angga ngeni e yu pa kailanganan ing mibubu ing kekong daya. Akalingwan yu wari itang amanung babie sikanan a lub a yapse na ning Dios kekayu bilang anak na. Anak ko, e mu gagawan alang ulaga, nung warit ing Ginu, itutulid na ing kamalian mu. E ka paisira lub nung sasabianan na ka, uling ing Ginu, didisiplinahan na la ring sablang kaluguran na, at babarugan na la ring sablang kikilalanan nang anak na. Nanu man ing kasakitan a daralanan yu, ibilang yung anting pamamarusa na ning metung a tata. Uling ding kekong kasakitan, pakilala ra ing tuturing na kong tune anak ning Dios. Atin waring anak a e na bitasang perusan ning keyang tata? Neng daralan tang kasakitan, ketang oras a ita, wa, tutung maplas at e pibuburian, dapot kalabas ring mirasnan king anti kanitang kasakitan, miririnan lang kapayapan at mikakalisyun la. Inya itas yu la ring gamat yung mangalambut at pasiknangan yu la ring tud yung mangayna. Isulung yu la ing kekayung paglakad karing gasgas a matulid, ban ing bitis yung mepile e ya mabalda, nune lakwas yang kumayap. Magparati kong makiutus mayap karing sablang tau, at magkapilit kong mibie-bie banal, uling nung alang kabanalan, e ye akit ing Ginu. Ingatan yu la ing ninuman e ya painggulut king lugud ning Dios, Ingatan yung ing ninuman kekayu, e ya maging kalupa na ning tanaman a makalasun, a tutubu at makasakit karing sablang darasnan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, alang angga ing lugud ning Ginu karetang makitakut keya. Ulitan taya pu. Alang angga ing lugud ning Ginu karetang makitakut keya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me ing lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Pakibat. Alang angga ing lugud ning Ginu karetang makitakut keya. Nung makananu na lang lulunusan ning tata ring anak na, makanyan na la namang lulunusan ning Ginu ring makitakut keya. Balu na nung nukarin tamu ibat, balu na alikabuk yang kekatamung ibatan. Pakibat. Alang angga ing lugud ning Ginu karetang makitakut keya. Dapot ing lugud ning Ginu kareng malugud at makitakut keya, manatili angga king alang angga. Ing keyang lugud mamabut karing anak da ring anak da. Iti mapalyari karetang tutupad king keyang kasunduan at e mangalingwan karing keyang kautusan. Pakibat. Alang angga ing lugud ning Ginu karetang makitakut keya. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan na la ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing degula ning kapanayan a kekayung keyaus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minuli ya king sarili nang balen. Kayabe no ring keyang alagad at karas na ning aldo na ning Sabat, migmula yang tinuru king sinagoga. Mengapamulala la ding dakal a taung mekaramdam keya, at ngarang sinabi, "Nukarin na ngan ibat yan? Nanung kabiasnan ning migkalub keya? Makapagmulala ing daraptan na. E wari ya ing alwaging anak nang Maria at kapatad da ri Santiago, Jose, Judas at Simon? At ding kapatad nang babai, e tala wari kayabe-yabe keti?" At e la meniwala keya. Inya ngana nang Jesus karela, "Ing propeta parangalan de ring sablang tau, subali mu ring keyang kabalen, ding keyang kamag-anak, at ding keyang katubale." E ya mekarapat nanumang mala karin nune mu inyang tumpak no ring gamat na karing mapilan a masakit at kinayap la. At tutu nang pigmulalan Jesus ing karelang keyalan kasalpantayanan keya. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun. Kumusta kayu pu? Mayap pu. Mayap pu. Anyang bayu ku ma-ordain, atatandanan ku pa, Ating metung a babaing linapit kanaku. At kaybat ngana ning babaing ini, "Among, kagaling yu pu. Maka-touch la pu ding reflections yu. Nukarin yu pu pangwanan ing sasabian yu? O ba't makapakyak potang pakiramdaman da kayu?" At kaybat anyang pakiramdaman ke ining babai, asna ku king kasaya. I was so overwhelmed because I felt that I was appreciated by that woman. That woman was really appreciating and affirming me karing gagawan ku king pisamban. Dapot mipatuknang ku anyang sabian na kanaku, ngana, "Among, e wari pu i Mayu magtinda ya king eskwela. Neng lalabas ku, atad ko ring anak ku, akakit da ka pang maglutu karin ampong tatakal buku. At i tatang mu neng kai asaken ke ing biahe na papunta San Basilio." Kaybat tatangu ku. Kaybat nganang makanyan, "Lawen yu na pu ne. Pwede ya palang malaut dasnan ing metung a anak na ning magtinda ampo pang mamasada king dalan." Kabang makaduku, ngakung sinabi king sarili ku, "Opu naman, pwede. Basta atin kang pangarap at atin kang malino tagimpan king bie, siguradu kang malaut dasan. Basta atin kang pangarap at atin kang malino tagimpan king bie, siguradu kang malaut dasan." And let this be our mantra this afternoon. Let this be the point of our departure as we continue to reflect this gospel. King kekatamung ebanghelyu ngeni, atin aduang panlalawe tungkul king pamanuli na ning Ginu king kayang mismung balen. Ing mumunang panlalawe, ding scholars sasabian da that the rejection of Jesus by his countrymen is actually an indication, an expression of their love and concern para king Ginu. Because ding kabalen na ning Ginu was trying to save them, or was trying to save Jesus to the possibility of death. Buri deng iligtas ing Ginu king panganib at king mismung kamatayan, karing gamat da ring Romano, Pariseo ampo pang eskriba. Bakit? Nanu wari ing gagawan na ning Ginu? E wari mangaral ya karing sinagoga, babatikusan na la ring e ustung pamanungkulan da ring Pariseo ampo pang eskriba. At kaybat babalik na o bala da lalako na ing akaugalian ampong bala da babaliwala na ing batas nang Moises. At uling mapali la mata kaya reting taung mituturan king pamagbayung dadalan na, gagawa lang paralan bang kanita apapate re. At king kuwentu ning kasalpantayanan tamu, ikit tamu na migtagumpe la king papate re ing Ginu. Ing kaduang panlalawe na kanu niting kapagmasusyan at ebanghelyung ayni, yapin itang the rejection of Jesus is an expression and a reflection of the ordinariness and imperfection of his family background. Nung nukarin ing Ginu, e de tinggap uling mababa la lawe kaya ring mismung kabalen na. Anya pin dimdam yu king kekatamung ebanghelyo, kabiasnan na, nukarin na ngan pamulutan ing sasabian na, makapagmulala ing gagawan na. Pero kapa, e wari anak neng Jose yan, ing metung a alwagi, ing metung a karpintero? E wari kilala taya i mana niyan, metung yang babai, i Maria, ing ausan dang babaing disgrasyada. Uling bayu la pa miyabe ning asawa ne i Jose, mika la anak ne, melamnan ne. Still remember the story of Simbang Gabi? When Joseph and Mary was about to get married? At kaybat ikit da king Banal a Espiritu mabuktut ne. E wari kilala tala ring kapatad na, ri Santiago, i Simon, i Judas, i Jose? E wari ring kapatad nang babai, kalupa tala mung tambay-tambay, kalulu, alang dasnan king bie da. Pero obat ngeni ing Ginu, makanyan ya, obat ing Kristong ayni, ing Jesus, ing anak na ning metung a karpintero at babaing disgrasyada, makapagmulala ing gagawan ampong sasabian na. E wari king bie maralas makanyan tamu naman? Maralas makanyan talang lalawen ding taung kilala tamu, ding taung ikit tamung meragul, ding taung kaya-kayabe tamu, ding taung ikit tamung migkasakit king bie na potang migtagumpe la, nanung sasabian tamu? Among, nung balu yu mu pu kanita, anyang anak la rian, ala la pung apangan. Jason Castro, lalawen tayang matas ngeni, pero karetang makikilala kaya, metung ya karetang kakalunusan da. Uling kailangan mag-basketball ya, kaybat ikit ya mu king dalan, kalat-kalat, peparaman deng sapatos, mig-try out. Among, balu yu pu, yan, anyang estudyante kami, pakopyan ke mu. Pero ngeni, abugadu ya. Yan pu ing peka-bully, anyang mag-aral kami. Papag-walkout no pa reng teacher mi, pero lawen yu na mu pu ngeni, pari ne. O yan pu, metung ya karing pekamasyas a buntuk, istung makainum ya siguradu meng e asalese king dalan, siguradu yang makipate, basagulero. Pero ngeni kapitan ya, ing advocacy na peace and order pa. Sometimes we forget that people change. And when they change, they change for the better. They change for the very best version of themselves. Simply because they have dreams. Ing taung ating pangarap at ating malino tagimpan, siguradung nanu man ing kayang kabilyan, malaut ya dasan king bie a kayang tutuntunan. And as people change, when they change for the better, they change for the very best version of themselves. Nung kaya pin neng kai, nga tamung sasabi, too much familiarity sometimes blinded us to see the best version of themselves, the better portion they have chosen, and the genuine part of their life. That the ordinariness of things and events deceived us to the marvelous deeds and miracles that the Lord has done for us. Ing taung ating pangarap at malino tagimpan king bie, siguradu yang malaut dasan. Nanu man ing kekang penibatan, nanu man ing kekang kabilyan, nanu man ing kabiguan a kekang delanan, istung atin kang malino a akakit a tagimpan king bie, siguradung malaut ing kekang dasnan. And that is our mantra. And let that be our refrain all throughout the day. So that as we continue to ask for the grace of enlightenment, God will continue to enlighten us and to see, made us see the reality that whatever comes in our lives, there is this God who continuously pouring His love and blessing in us. And that is Saint Agatha. Malino king mismung panimanman na ing pangarap a buri nang dasnan king bie na. Anya pin libutan da ring dakal a kasakitan, anyang torturan de, anyang gabakan de ing katawan na, anyang pututan da la ring salu na, anyang silaban deng mabie at iderang de, malino kang Agatha nung nanu ing paintungulan na. At ita ing meging dalan bang kanita parangalan taya ngening kasalukuyan. Ing taung ating pangarap at malino tagimpan king bie, siguradung malaut ya dasan. Amen. Kapatad, aduan tamu king Ibpa, kapamilatan nang Jesucristong kekatamung Ginu at Talapangabus. Aliwa mu ing sarili tamung kayaduanan, nune ing pamangailangan ding sablang tau. At nga tamung manalangin, Ginu, maniwala ke sana king ika ing Cristong Talapagligtas. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Cristong Talapagligtas. Para karing sablang Kristiano at para karing painggulut at misasakwil king Ginu tang Jesucristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Cristong Talapagligtas. Para karing mumugit king gubyerno, magtiyaga la sana at mibata king daralanan dang kasakitan at kapagsubukan, barang akamtan at dasan ing masanting a panaun at kaunlaran ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Cristong Talapagligtas. Para karing kapatad tang ala na ngeni keti, at para karing sasalpantayang memuna keti king yatu, akamtan da sana ing kapayapan a sidya nang Jesus karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Cristong Talapagligtas. Para kekatamu at ding sablang ating kayaduanan, mitmung kapanaligan, malunus ya sa ing Dios at agad na lang ipagkalub ing sabla tang pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Cristong Talapagligtas. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iyabe tala naman karing kekatamung panalangin ding sabla tamung kapatad a magmasusi king karelang aldo kebaitan, lalung-lalu na i Lourdes Roque. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Cristong Talapagligtas. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi, at pakibatan mu ing kayaduanan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu la sana reting ain a daralan mi king kapigaganakan karing banal mung martir. Papanatilian mu keng masikanan king kekeng kasalpantayanan at king pamipatutu mi keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu ring pusu yu. Makatas la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, at king banal mung martir i Santa Agata, tikyan na ing alimbawa nang Kristo, at dinaun na ing keyang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi antimong tau. Pipilinan mo ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutu ra keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan ngening masayang kakanta. Banal ya ing Ginu, Dios ning upaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, iking panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, grasya mi, at pangasubli mung mie payag mi, angga king datang ka, angga king datang ka. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a makisanmetung kaniting pamidaun sakripisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, kambe nang Santa Agata, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kekaming kasalpantayanan, ing kabanalan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Ing Ginung makamal, ing Ginung marangal, ngeni yang tanggapan. Ing Ginung makamal, ing Ginung marangal, ngeni yang tanggapan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, karing kekang banal a martir, papakit mu kekami ing ligaya ning kekang krus. At kapamilatan na niting sakrifisyu, pasiknangan mu ing kapagnasan ming tuking tapat kang Kristo, at magobra king iglesia mu para king kaligtasan ding sabla. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nanu man ing kekang kabilian, basta atin kang pangarap at malino tagimpan king bie, siguradu kang malaut dasan. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Indu nang Kristo, nanu mu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, o ing tulang ku, kupas, o Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, oining imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, ani ku king malat. Ipakit me ing anak mu, a nung nu ku misadsad, o Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, oining iduan ku. Nung miras na sa ing tauli